Ман асать вӑрҫӑран таврӑнать пек. Вӑл мана ҫупӑрлать те калать пек. Санпала курнӑҫма пит хавас, куҫа уҫрӑм, ҫухалчӗ ҫак сас. Асатте, ан васка, пӗлтерсем, ӑҫтара сан тӑпру, вырӑну? Йӑлӑнса эп ыйтсан та темтер ҫук пулмарӗ каллех таврӑну. Ҫыру янӑ пӗрре окопран. Мускава хӳтӗленӗ хӗлле урӑх ним те илмен-ҫке санран. Сас-хурасӑр ҫухалнӑ темле. Ыйтмалли асатрен пит нумай, чун уҫса калаҫассӑм килет. Юлашки вӑхӑтра тем пӗрмай канашлатӑп санпа чӗререн. Ман асать вӑрҫӑран таврӑнать пек.